Ацаха ҟаԥшь иану иаарту амаҿаҭыԥ аҭоурых иадыруеит Аԥсны аҳра аныҟаз аахижьҭеи. Амаҿаҭыԥ шкәакәа зныз абираҟ ҟаԥшь абжьаратәи ашәышықәсақәа рзгьы Себастополь иахашәыршәыруан. Асовет аамҭақәа рзы идыру амзызқәа ирыхҟьаны, Аԥсны иамамызт аҳәынҭқарратә бираҟ. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы иҟалаз ахҭысқәа шьаҭанкыла аԥсуаа рҭоурых аԥсахит. 90-тәи ашықәсқәа рзы зынӡа иуашәшәырахеит Аԥсны азинтә политикатә статус, ихымԥадатәихеит аҳәынҭқарра атрибутқәа рыдкылара. Қырҭтәылатәи СССР-гьы ыҟаӡамызт, Қырҭтәыла зхы иақәиҭу, исуверену ҳәынҭқарроуп ҳәа ирыԥхьаӡахьан, азхаҵара иухьан. Урҭ, Қырҭтәылатәи СССР рконституциа мап ацәыркхьан, ишьақәдыргылахьан, дара ирыдыркылахьан аменшевикцәа рхаан иҟаз аконституциа. Убырҭ аконституциақәа, СССР аконституциа, Қырҭтәылатәи СССР аконституциа акәын ҵаҵӷәыс иамаз, Аԥснытәи АССР иамаз аконституциа. Уи аконституциа 1978 рзы ирыдыркылаз акәын. Убри аҟынтә Аԥсны зинда инханы иҟан. Аԥсынтәыла иалшон убыс еиԥш аситуациа ҟалар, статус змам территорианы иҟалар алшон. Абри ашәарҭара аҟан. Уи адагьы, усҟан Қырҭтәыла аибашьра аҽазыҟаҵара хнаркәшон. Ташкенттәи аиқәшаҳаҭра ала Қырҭтәыла атерриториа аҟны иҟаз СССР арбџьар зегьы Қырҭтәыла аҳәынҭқаррахь ииаргахьан. Убри аҟынтә ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, еибашьрада ҳашзеилымгоз ҳарҭ адепутатцәа усҟан иҟаз уарлашәарламзар зегьы еилаҳкаауан, ада ԥсыхәа шыҟамыз. Абри убысҟан иҳадаҳкылаз абираҟ, иара убысҟан иҳадаҳкылаз аконституциагьы ари политикатә ҽазыҟаҵаран аибашьра. Избанзар, аибашьра убри ишьҭнахыр ҟалон, ари Қырҭтәылатә атерриториа аҟны дара рымч ала, дара ишырҭаху иурисдикциа, дара рзин, рҳәынҭқарратә азин ашьақәыргылара азоуп ҳәа абас еиԥш иҟалар ҟалон. Убри ҟамларц азыҳәаны, Қырҭтәыла даҽа тәылак ишақәлаз арҵабыргра азыҳәаны абираҟгьы адкылатәын, аконституциагьы ҟаҵатәын. Убри ауп аиҿыхара ицоз убысҟан ҵаҵӷәыс иамаз. Ақырҭқәа зышьҭаз, Қарҭаа зышьҭаз раԥхьа иргылаӡаны, Аԥсны иҟаз аполитикатә кризис зда царҭа амам аҟынӡа инаганы, нас армчқәа ралагалара, аҵаҵӷәыс иҟаҵаны, армчқәа ралагалара, аибашьра алагара абри акәын дара хықәкыс ирымаз. Ажәытә зны Леон ихаан аԥсуа бираҟ, иара уажәтәи ҳбираҟ авторс иамоу ҳсахьаҭыхҩы ду, ҳаҩыза бзиа Валери Гамгиа иусумҭа, аҭоурых иазку иусумҭақәа рҟынгьы иубоит абри аԥсуа бираҟ Леон ихаантәи аҭоурых ҭыхны апанно ҟаҵаны иахьимоу, Лыхны иахькыдыз, убраагьы иубоит абри аԥсуа бираҟ анапы ахьану. 1200 шықәса ҳҳәынҭқарра анҳамаз аахыс ҳара бираҟда ҳаауан. Бираҟда ара, ари иаанаго, абираҟ иаанаго уи зегьы ирдыруеит, сара уажәы еиҭаҳәара салагаӡом, уи символуп, уи ҳәынҭқарра иатәуп. Асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа ааԥсарак ҟамҵаӡакәа уахи-ҽни аус иуан, избанзар, уи еиликаауан идыз аҭакԥхықәра ахьынӡаҟаз. Аҳәынҭқарратә бираҟ асахьа ҭызхуаз ибзианы идыруазар акәын итәыла аҭоурых, иара убас аҳәынҭқарратә символикатәы еилиргалар акәын агеральдика. То, что он часто бывал в библиотеке, все книги по геральдике просматривал, потом приходил в мастерскую, сидел, работал. Он очень скрупулёзно относился к каждой детали, чтобы ничего не прошло просто так. Любая чёрточка, любой элемент несёт своё какое-то значение. Ну, много раз он встречался с Владиславом Григорьевичем, и Сергей Шамба присутствовал там. Я знаю, что, когда он делал эскизы, он носил к нашему президенту Владиславу Григорьевичу, ходил на приём, но это всё было с задней комнаты, с потайной комнаты, чтобы никто, не дай бог, там, значит, никто не видел, что он был у него на приёме. Илыдыз аҭакԥхықәра шаҟа иҳаракыз ибзианы илдыруан аӡахҩы Арда Аршаниагьы. Уи 40 шықәса инареиҳаны Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы аус лухьеит. Уажәы дтәанчаҩуп. Усҟантәи аамҭазы аӡахратә цех деиҳабын, иреиӷьыз ӡахҩысгьы дыԥхьаӡан. Арда Аршаниа лоуп раԥхьатәи аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟ зӡахыз. Ларгьы аус луан маӡала, амодақәа рыҩнаҟны акәымкәа, ҩыџьа лҩызцәа лыцырхырааны, лхатә уадақәа рҟны дӡахуан. Афлаг анаҳӡахоз, абра амашьынкақәа афабрика исырҭаз иааганы иҳаргылеит абра. Акы анаҳӡахлак, акы анԥаҳҟалак, Валера Гамгиа дааины, абри абра хәыҷык ацәшәҵа, абри ашкәакәа аполоса хәыҷык ацәшәҵа, аеҵәара хәыҷык ацәшәҵа ҳәа, абра иаҳӡахыцыԥхьаӡа иара уа дҳадгылан, уахгьы-ҽынгьы дааиуан. Иахьа акы ҳӡахыр убри иргон, Аидгылара форум аҿы убра идирбон. Убас иаҳӡахо ҩымш-хымш ҳшаҿыз акәымкәа, аҵыхәтәаны иаҳӡахыз зегьы иргәаԥхеит, Аидгыларагьы иргәаԥхеит, Гамгиагьы игәаԥхеит, Сергеи Шамбагьы, убарҭ зегьы ианыргәаԥха, убри иргеит. Убри суада хәыҷы зыбку абарҭ аеҵәақәа, арулонқәа Фазлыбеи ибжьноу Ҭырқәтәыла дыршьҭны аматериал ҳазааигазгьы афабрика шҟа дмырбаӡакәа ихәыҵаҵаны аӡәы ҳаибар ҳәа ҳшәаны абра ҳтәаны иаҳӡахон. Уа амодақәа рҿы иаҳзыӡахӡомызт, избанзар, убас акылԥшра ҳаман, убас ақәыӷӷырҭақәа ҳаман ақырҭқәа рганала, иаҳӡахыр ҳфабрика аԥыржәо, ирбло убас адыррақәа ҳарҭон. Асҟак аџьа здырбалаз абираҟ ӡахны ианалга, Арда Аршани ишылҳәо ала, лылаӷырӡқәа лзаанымкылеит. Ирҿиамҭа алҵшәа аниба, агәахәара ду иоуит уи авторгьы. Дгәырӷьаҵәа, игәыдикылт, дагәӡит. Шәааԥсара акралҵит ҳәа иԥхьаӡеит. Валери Гамгиа идунеи иԥсаххьеит, аха уи ихьӡ наӡаӡа ҳтәыла аҭоурых иазынхоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә атрибутика автор иҭаацәа ибзианы иргәалашәоит Валери абираҟ анеиқәиршәоз амшқәа. Аусура зегьы имаӡан. Иҟаломызт уи атәы аӡәы иаҳар. Избанзар, ақырҭцәа асахьаҭыхҩы аҭакра аҟынӡагьы днаргар рылшон. Абираҟ реиҳаӡоу асовет асессиаҿы ирыдыркылараны ианыҟаз ауха Гамгиаа рҭаацәараҿы аӡәгьы дыцәамызт. В 2 часа ночи к нам пришёл Бато Ардзинба, тихонечко постучал в дверь. Мы, естественно, все его ждали, и он пришёл с этим флагом. Мы расстелили его вот так на ковёр, все вокруг него собрались. Не дай бог, чтоб никто не увидел, чтоб никто не услышал. Все радовались. На второе утро, значит, мы встали, сессия была, принимали этот флаг, и он начал его гладить. И поставил утюг на эту руку. Немножко краска отошла, конечно, он очень нервничал, но тут же он подреставрировал всё. В строжайшей тайне всё держалось. Даже были такие моменты, которые при нас, при детях тогда вообще исключено было. Никто никогда не говорил, но мы были в курсе всех событий. Как всегда, дети в курсе событий взрослых людей. Вот, и мы знали, что вот этот флаг шьётся, мы знали, что этот флаг там разрабатывается, мы знали, что вот сегодня ночью должны его привезти. Мы все как мышки лежали в своих комнатах, не шевелились, не разговаривали. А вот уже когда привезли домой тихонько, спокойно, чтобы никто не видел, он даже, по-моему, даже этот человек и не стучал в дверь, чтобы не создавать лишнего шума. Вот. Мы, естественно, потихонечку вставали, подглядывали, смотрели, и потом, естественно, уже все пролезли в этот зал, сидели вокруг этого флага, любовались, он был безумно красив. Нам казалось, что красивее этого флага нет. Мы как бы первые люди, которые увидели его цельным, уже готовым, зрители. Это было что-то необыкновенно красивое. Иули 23, 1992 шықәса рзы Аԥснытәи АССР Реиҳаӡоу Асовет асессиа мҩаԥыргеит. Уаҟа бжьыҭирала ирыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Иара убас иазыхынҳәит 1925 шықәсазтәи Аԥсны Аконституциа. Ирацәаҩхеит усҟан уи иаҿагылаз ақырҭцәагьы, аха акгьы рылымшеит. Иара уи аҽныҵәҟьа ареспубликатә стадион аҟны еизеит зықьҩыла ауаа, ара иҟан аԥсуаа, Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәа. Имҩаԥысуан аԥсуа-адыга жәлар рфестиваль. Усҟан араҟа еизаз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ахҭыс ду. Ажәлар иддырбараны иҟан ҿыц ишьақәдырӷәӷәаз Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Еицырдыруа аҽыбӷаҟаза Харлам Симониа ҳбираҟ кны ихашәыршәыруа астадион даақәлеит. Еизаз зегьы адруҳәа игылеит. Дыдраҵас игоз анапеинҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьуамызт. Астадион аҿы ажәларгьы иргәаԥхеит. Ура рҳәеит, анапеинҟьара ҟалеит, акәашара ҟалеит, ашәаҳәара ҟалеит. Ашьыбжьышьҭахь ааиуа ианалага, убрантә астадион аҿынтә ҳааз зегьы афлаг аԥхьа иргылан, ахаҳә ахышьҭаз ҳааит. Аԥшаҳәала, аԥшаҳәала мацара, шьапыла мацара, нас уа ашәҭқәа аӡы ихырҵуа, уа ашәа рҳәеит, ажәа хырҳәааит. Убас ауп афлаг хҭыс иамоу. Аҵарауаа ишазгәарҭо ала, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ адунеи аҿы зегь раасҭа зсимволика уадаҩу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоуп. Иара убас ирҳәоит уи зегь раасҭа иԥшӡақәоу иреиуоуп ҳәа. Ҳбираҟ иану иаарту амаҿаҭыԥ иаанаго зегьы ирдыруазар акәхап. Абзиара зманы иааиуа, бзиала уаабеит, аӷа уҽаанкыл. Абираҟ иану бжь-еҵәак ҳрылацәажәозар, аҵарауаа ражәақәа рыла, аԥсуаа ажәытәӡа аахыс аеҵәақәа символс ирыман. Ахыԥхьаӡара быжьба акәзар, уигьы иԥшьоу аҵакы амоуп. Ԥшь-цәаҳәак, х-цәаҳәак иҟоу уи ҳара ишаҳҳәо, бжь-жәлантәыла ишоуп ҳәа ҳамҳәо, нас уи даҽакала уҳәаргьы ауеит, аха убри ажәлантәқәа, ажәлар рышьақәгыларақәа злашьақәгылоу, ҳажәлар, аԥсуа жәлар злашьақәгылоу ажәларқәа, убырҭ рхыԥхьаӡара ыҟоуп ҳәа ус ҳҳәоит. Бжьныхак ҳәа иҳамоу уи атәы уҳәар ҟалоит. Ашьхаруаа рҳәынҭқарра ҳәа иҟаз 1800 шықәса рзыҳәан убри, абри ԥшь-цәаҳәак, аеҵәа шкәакәа хԥа ҳәа иҟоу, убригьы убысҟан иҟан абри абираҟ иара ахаҭа. Ари аҟаԥшь ахьҭагылоу уа даҽакала иҟан, нас абри ашьхаруа жәларқәа рхыԥхьаӡара зҳәоз аеҵәақәа рыла. Ҳара убыс иҳаӡбеит, нас убыс иара Валера иҳәеит зегьы, иудыруа, мышкызны ари иаҳзеиԥшуп. Акы, абни аҟаԥшь ахьҭагылоу аҭыԥ аҿы амилаҭ бираҟқәа ажәларқәа иҭадыргылар, акны абас жәларкны ҳшеишьцәоу унарбо иҟалап ҳәа уи аҩыза аидеиагьы аҟан. Абарҭ зегьы-зегьы еилаҵаноуп абри абираҟ шиз. Даҽакалагьы ирҳәоит, х-шкәакәак иҟоу ацәаҳәақәа уи ақьырсианра иатәуп, егьи амсылманра иатәуп ҳәа уи зырҳәо абри аԥхьан исҳәаз аҳәынҭқаррақәа, аҳәынҭқарра аныҟаз ашьхаруаа рҳәынҭқарра 1800 шықәса рзыҳәан уиаҟара нызымҵаз аҳәынҭқарра аныҟаз, убри убысҟан убри иалахәыз ажәларқәа рхыԥхьаӡара уа аԥсуаагьы алан, убра ақьырсиан ҳәынҭқарра жәларқәеи, қьырсианра ныҟәызго, амсылманра ныҟәызго. Аԥштәы иара асимволқәа амоуп, аԥштәы, аеҵәа агәыӷра, ашкәакәа ацқьара. Аӡахҩы Арда Аршаниа лусумҭа аӡбахә аибашьраан ақырҭуа гвардееццәа ианраҳа, уи даҳԥыхьашәар, дахьҳарҳәуеит ҳәа имақаруан. Аибашьра аныҟала агвардееццәа ара ианааҩны илаирбеит. Акусокқәак ажьын, арулонқәак ҿагылан афлаг злаҳхо. Нас ара ахахь ицаны иҵааит ақырҭқәа рҿы, абри дызҿыз, идзусҭадаз, аус абалоз ҳәа. Анҭ ус рҳәеит, ари афлаг лӡахон, ара дтәан аҩны иӷьычны рҳәеит, уажәы аибашьра ианалага ихыҵны ицеит Гәдоуҭаҟа. Сара сзыҳәан убас рҳәеит, абра аԥсацәа нхон. Ҳара ҳақәҵит ирласны, аха дара ақәымҵӡеит. Убас рҳәеит абарҭ агвардееццәа сара сзы. Ҳара даҳшьӡомызт, ахы заҵә лара лзын ирыцҳаҳшьоит, лнапқәа рыҩбагь хыҵәҵәаны, лыԥсы ҭаны Аҟәа ҳаиҳгар далаҳҵоит ҳәа абас ақырҭқәа исзырҳәеит. Ари изаҳаз аԥсуа уа Гәдоуҭа данлеи, Дида, уахь бхабар ҟабымҵан зынӡа, лҳәеит. Абас ирҳәаз, лҳәеит. Раԥхьаӡатәи аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟ аҭоурыхтә роль нанагӡеит. Иахьазы иара оригинал ыӡны иҟоуп, аӡәгьы издыруам уи алахьынҵа. Ҳаамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ зҭаху зегьы иаархәар рылшоит аҭирҭақәа рҿы. Раԥхьатәи ашықәсқәа рзы ҳбираҟ Ҭырқәтәыла ирӡахуан. Шықәсқәак рнаҩс иара Аҟәа аӡахра иалагеит. Уи атехнологиа уадаҩуп, иҟоуп напыла мацара ирӡахуа ахәҭақәагьы. Иахьа ҳбираҟ рхашәыршәыруеит Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхыбрақәа. Иара икын ар раԥхьа игылан аԥсадгьыл ахьчаразы еибашьра ицоз. Иара аҿаԥхьа аԥсуаа ҭоуба руан, ргәы шьҭнахуан, рыԥсы ахҭнырҵон. Аибашьраан иҟаз шәара ижәдыруоуп, рҽылаҳәаны иҟарҵоз ҳаҷкәынцәа аибашьра. Абри иахьчоз дыздыруеит. Абри абираҟ ус рымҳәо, ахы иқәшәан, абра акы иаахан иннакылеит ҳәа. Са дызбахьеит ауаҩы, абираҟ сыкәыршан, абри сеиқәнархеит ҳәа. Абираҟ уара, нас, излыху анакәын, уи уара ушԥеиқәнархоз? Са сеиқәнархеит, уара, абри акәылӡеиԥш сеиқәнархеит ҳәа сазҳәахьоугьы ауаҩы дыҟоуп. Уи Нхыҵ Кавказ. Сыкәыршан саан, исахьчеит. Уи ус егьаҟазароуп, ҳахьчароуп ҳбираҟ. Подержи его за ноги, а то точно упадёт. Молодцы, молодцы, а! говорил: «Пока этот флаг стоит над Абхазией, моё имя никогда не упадёт, и всегда будут люди как-то связывать его с моим именем». Абираҟ адунеи зегь раасҭа иԥшӡоу бираҟуп. Уи аӡәгьы дымгәаац, иахьаҳтәу азын акәӡам изысҳәо, аха абираҟқәа абра аофис аҿы аԥсуа абаза адунеи зегьтәи рконгресс аҟны шәнеир, аԥсуа ҳауаажәлар ахьынхо 52 ҳәынҭқарра рҟны иахьынхо рбираҟқәа зегьы убра игылоуп. Абас идыргыланы унрыхәаԥшлак, аԥсуа бираҟ зегь раасҭа иԥшӡоуп. Амҩа уадаҩ ианысыз аҳәынҭқарратә бираҟ иахьа адунеи аҿы Аԥсны ӡырнагоит. Уи аиааиреи ахьыԥшымреи ирсимволуп. Абираҟ шьҭырхуеит ҳажәлар ирзеиԥшу аныҳәаԥшьақәа раан. Уи наунагӡа ҳтәыла аҭоурыхи ԥхьаҟатәи аԥеиԥши аныԥшуа иаанхоит.